ebolion, ebolesin adferch. Gan i weld, na fydd yn eiddfedu dros uchder o 148 cm. Nes ti gofio hwnna'n wych? Do, llon ceg. Ond ie, y dosbarth i'r rhai fach, a mae yna sawl un di troi allan. Oes, rhyw 19 fi'n credu, ynddo fe? A dosbarth mewn Rhanfrid Cymreig a'r dosbarth i'r ebolion, yr ebolesi neu'r adferch i beidio bod o dros 148 cm. Ac yn beirniadu y dosbarth yma, mae Mr Dennis Price Jones, ger y nant o Sir Gyfyrddin. Ar hyn o bryd, yn cael golwg fanylach ar Tandridge Songbird, allan o'r march Tandridge Dreamcatcher a'r gaseg Pickmere Mockingbird. Ac tipyn o dasg o flaen y beirniad, gan gofio bod yna 19 yma heddi. Wel, glamp o ddosbarth chwarae teg. Wel, Simon Charlesworth sy'n arddangos am hyn, gwydeb gyfarwydd iawn. Ac atgoffa gyda'r Rhanfrid Cymreig 12.5% yw'r isafswm o wad Cymraeg all fod yn y ceffylau, ac golwg eitha tlws, eitha ffein gyda'r un ni'n newydd weld. Yndi, dipyn o ansawdd. Y march wrth gwrs Tandridge Dreamcatcher ac allan o'r gaseg Pickmere Mockingbird. Mae wedi troi allan yn arbennig o dda chwarae teg. Dyma'r un sydd yn ail ar hyn o bryd. Ac ni'n gweld bod yr ebolion, yr ebolesi a'r adferch yn rhannu dosbarth mynd hyn. Felly gyda'r dosbarth yma, mae ei wneud â maint. Yndi, y maint mae'r perchnogion yn ddisgwyl iddyn nhw aeddfedu. So dyma'r rhai llai, a wedyn bydd y rhai fwy yn dod ymlaen yn y dosbarth nesaf. Jerry Maloney, Barry Rowe Nipper Dandy. Dyma'r Orielton Top Secret ac allan o Alice's Firefly. A Chloe Evans fi'n credu sy'n dangos. Tipyn mwy o sŵn fel y disgwyl gyda'r dosbarth yma, gyda'r ei fanca. Y tro cyntaf i lot o rhain fod i ffwr adre ac jyst yn galw am ryw ffrind neito. Ie. Mae gymaint o bethau i gymryd i ystyriaeth gyda ebolion mor ifanc. Yndi, mae yna dipyn o waith gen nhw'n barod, a mae lot o bobl yn dangos ebolion fel profiad iddyn nhw, i gael nhw allan yn gynnar yn ei yrfa ddangos, fel bod nhw'n deall beth i'r drefn, ydych chi'n mynd ar lori, ydych chi'n trefnu i Sioe, y dosbarth nôl ar y lori. Mae'n dipyn o brofiad iddyn nhw. Ydy, mae'n dreth yn dweud arnyn nhw. Wy'n credu mai telynau Miss Millicent sy'n cerdded ar hyn o bryd. Y berchnogaeth Elin Fleer Williams wedi cael ei magu gen Geraint Thomas. Allan o'r march telynau Octavian a'r gaseg telynau Marchese. Bydd e'n ddifyr i weld, gan gofio gymaint o amrywiaeth sy'n y dosbarth yma, beth yn union fydd Dennis yn wylo amdano fe. Bydd, dwi'n meddwl o ran, mae'r beirniad wrth gwrs yn honni o brydna adferbyddus iawn, wrth gwrs yn mynd nôl i brydfa Tywi Valley, oedd i fam ei dado, a mae hi a ceffylau a dan yr enw yna, ond wedi bod yn llwyddiannus dros y blynydde. A fi oedd o sylfaeni y brydfa Nantabai rhyw 35 mlynedd yn ôl. Ac mae ferch o hefyd yn cymryd dipyn o diddordeb yn y ceffylau. A lot fawr o brofiad gyda ge, gan bod wedi dechrau beirniadu wy'n credu ar ddechrau'r 70au. Fi oedd o'n feirniadu'r sioe frenhinol am y tro cyntaf ym 1981. Felly'n hen law yma'n Llanelwedd. Felly, Dennis Price Jones o'r Handir Mwyn yn Sir Gyfyrddin yn beirniadu'r gystadleuaeth, yr adran yma, yr Rhanfrid Cymreig. A dyma ni, y rhai sydd
ar y brig ar hyn o bryd. Diolch, I had brain freeze. No, I had brain freeze and that was wonderful. Thank you very much. No, dim o gwbl. Teamwork makes the dream work. Sa'n gwybod, mae wir. Felly mae gyda ni canlyniad yn y dosbarth cyntaf yn adran Rhanfrid Cymreig. We had a decision in the first class in the Welsh Part-bred section, with first prize going to number 2072. Felly, mae'r hosglymau a'r cardiau wedi i rhoi y nosbarth cynta ar gyfer y Rhanfrid Cymreig. A'r garden goch yn mynd i Tandridge Songbird yn eiddo i Joanna Adams. Yn yr ail safle, Rye Hall Sweet Dreams yn eiddo i Martin Sermon. Ac yn drydydd, Barry Row Nipper Dandy yn eiddo i Jerry Maloney. A wedi dod draw o Iwerddon fydd Gwener diwetha a werth y daith. Tandridge Royal Celebration, property of Joanna Adams. In fifth, we have 2104, Tillanai Miss Millicent, property of Ellen Fleer Williams. And in sixth, 2101, Leanne Wing, Fancy Pants, property of E. Wing Morris. You're going to put your hands together, ladies and gentlemen, for number 2072, the winner of Llon gyfarchiadau gwresog i Tandridge Songbird yn cipio y wobr gynta, y nosbarth cynta yr Rhanfrid Cymreig. A dwi'n siŵr bydd Joanna Adams, y perchennog, yn fwy na balch gyda'r dyfarniad.